Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Sanki cennetten bir parça gibi burası. Isparta'nın gülü ayrı güzel, lavantası ayrı. Değil mi? Bak Gonca. Gel bak şimdi. Bu lavandayı birbirlerine çok sevenler hediye ederlerse ne denir bilir misin? Ne denir? Sadakat denir, bağlılık denir. Aşktır yani o. Lavdaktıra söyleyelim de Fatma Ana'ya lavanta hediye etsin. Kızım ben duyamadım. Sen bir şey mi dedin bana? Ne dedin? Bir şey demedim, ver biraz daha. Ben koklayayım dedim. Ha, iyi ettin. Ana! Fatma Ana! Fatma Ana! Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim hamdolsun. Bak, ben sana kimi danıştıracağım. Ha? Bu Gonca. Gülümser'in kızı. Gülümser'in kızı mı? Ya. Haba, Gülümser'in kuzusu. Pamuk gibiymiş ya bu. Hadi ayakta durmayın, gelin. Girelim içeri, hadi gelin. Hadi gelin. Gel bakalım Buyurun. kızım, gel. Hadi gelin, gel. Geç kızım, oraya otur. Geç. Fatma'na geç şöyle. Geçeyim bakalım bir. Gel kızım sen de. Otur kızım. Yalnız ben şeyi anlamadım. Burası kafe mi, tarla mı? Gözleme falan yapıyorlar. Ay ilahi. Gel kız otur hele. Sana Zeliha ablam bacın öğretiversin bakalım neymiş anlatsın. Ha kızım, bizim lavantalara Atabeyler çok düşük ücret veriyor. Biz de ne edelim? Tarlaya fotoğraf çektirmek için gelen turistlerden, gözlemeden, çaydan para kazanmaya çalışıyoruz. Hele o Halil Atabey yok mu? Oo, çok beter o. İflahımızı kesti vallahi. Ya gördün değil mi? Neden ben sana yalnızca kendin için değil, buralardaki bütün kadınlar için kalmalısın diyorum. Anladın mı? Ya resmen tekel olmuş bunlar ya. Zeliha teyzem, sen bana detaylı bir şekilde anlatsana şu işi. Kuzum, olanı biteni bu işte. Bizim mahsulü Atabeyler çok ucuza alıyor. Allah razı olsun Toprak Bey'den. Toprak Bey'imin tuttuğu altın olsun. O olmasa var ya biz hiçbir şey yapamayız. O özel hesabından bize arada para vermese biz bu kadar da olamayız. Ay bu Gülümser'den de güzel ya Fatma. Allah nazardan saklasın. Amin kızım, amin. Ah sen bir de onun yüreğini görsen, o yüzünden de güzel. Allah'ım bu nasıl bir gözleme, bu nasıl bir peynir? İçindeki otlar ne? Bu ayransa ben bugüne kadar ne içtim acaba? Afiyet bal şeker olsun kuzum. Şimdi Zeliha, bizim burada bulunmamızın nedeni diyiverim ben sana. Benim bu Gonca kızıma çok güzel bir düşüncesi var. Ne? Neymiş o düşünce? Deyiverin bakayım. Şimdi o kendisi size anlatacak elbet. Ben bütün kızlar da çağırayım da buralara. Kızlar! Bacılar geliverin hele. Gelin siz de. Katmerci neredesin sen? Gel hadi. Kız gelsenize. Size deyon. Ha? Gelin hele. Kızlar. Şimdi bu benim Gonca kızım. Benim evladımdır. Siz öyle bilin. Gonca'mın çok güzel bir düşüncesi var. Buralardaki hepimizin emeğimizin hakkını alabilmemiz için. Bu anlasın hep biz dinleyelim. Olur. Şimdi ben İstanbul'dayken çalıştığım bir projem vardı. Kadın istihdamı ile ilgili. Sonra buraya gelince Fatma Hanım da sağ olsun sizinle ilgili bütün sorunları anlattı bana. Ben de şöyle düşündüm. Birlikte el ele verip bu projeyi hayata geçirelim. Eğer siz de isterseniz tabii. Kısacası şu. Bir kooperatif kurmak istiyorum. Annemden kalan 450 dönüm toprağım var. Orada gül ve lavanta yetiştireceğiz. Ve şöyle olacak. Ürettiğinizi gerçek değerinde satabileceksiniz. Yani hak ettiğinizi kazanacaksınız. Zaten olması gereken de bu değil mi?
Kızlar ben kefilim. Gülümser rahmetli demez miydi? Hepimiz birlik olalım, hepimiz birlikte üretelim, hep beraber kazanalım demez miydi? Derdi vallahi derdi. Ama biz onun yanında olamadık ki. Rahmetliye hiç destek olamadık. Ama ben güveniyorum Gonca kızıma. Ona sonuna kadar destek veriyorum. Okumuş yazmış ne de olsa. Teşekkür ederim. Kız bacılar ne dikelip duruyorsunuz öyle? Gefilim diyorum ya ben. Fatma Ana kefilse hakkımızı alacaksak ben de destekliyorum. Zaten ben de nefret ediyorum o kılıksız Halil Atabey'den. Al benden de o kadar. Ben de varım. Oh, hadi hayırlı olsun ama hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Geldin. Nerelerdesin Fatma Anam? İşte geldim kızım. Oy anam, anam. Kız! Özledik seni. Vallahi. Gören cennetlik. Oy ben de çok özledim ha. Kızlar bakın. Bu gördüğünüz benim Gonca kızımdır. Gülümser'in kızı. Hoş geldin. Merhaba. Gonca'nın size diyecekleri var. Duyduğum ve gördüğüm kadarıyla bayağı büyük sıkıntılarınız varmış ve bu sıkıntıları artık çözmek istiyorum. Bunun için çok iyi bir fikrim var. İnşallah ablam. İnşallah. Ben İstanbul'dayken bir proje hazırladım. Kadın istihdamıyla alakalı ve şimdi burada... Yalnız benim burnum çok iyi koku alır. En iyi parfümü, esansı hemen anlarım. Ha baksana hele. Aferin. Kız. Fatma Ana. Ay, kurban olsunlar sana. Hoş geldin. Ay yavrum anan gül nasıl? İyiler, daha iyiler Fatma Hanım. Bak ben şimdi seni bir tanıştırayım. Bu Gonca kızım. Hoş geldiniz. Merhaba. Bu da Zeynep kızım. Hoş geldiniz. Bunların ikisi de benim kızlarımdır. İşler nasıl gidiyor bakayım? Vallahi iyi diyelim, iyi olalım Fatma Ana. Durumları biliyorsun işte. Biliyorum elbet. Bilmem mi? Çok mu kesat işler? Yok mu müşteri? Kız anlatıversene. Hadi anlat Gonca'yı. Biz hep Atabey'in ürünlerini satıyoruz. Onlar zattığın içinde işte böyle bomboş sinek avlıyor sen dükkan. Halil Atabey lavantadan elde ettiği yağın, parfümün, esansın en iyilerini hep yurt dışına satar. Bize de bu ikinci sınıf ürünleri kalır. Onların müşterisi de belli tabii. Son gönderdiği partiye büyük bir zam yapınca o müşteri de ayağını kesti. Neden başka bir markayla anlaşmıyorsunuz? İkinci bir markayı raflara koyamayız ki. Halil Bey çok kızar. Her taşın altından da bu adam çıkıyor. Şimdi bak kızım. Ey olacak hastanın ayağına doktor gelivermiş. Hadi Gonca anlatıver. Isparta'daki üretici kadınlarla birlikte bir kooperatif kurmayı düşünüyoruz ve ürettiğimiz ürünler için de dükkanlara ihtiyacımız olacak. Sizin burada satabilir miyiz ürünleri? Kız ne düşünüp duruyorsun öyle arpacık kumrusu gibi? Ben kendi ellerimle yağları damıtacağım diyorum. He? Sen gör bak o zaman burası nasıl böyle kum gibi kaynıyor müşteriyle. Sen gör sen ne satışlar yapıyorsun. Allah aşkına şunun bir kokusuna baksanıza ne biçim kokuyor. Kız ben bunun nesine bakayım? Böyle işte boz bulanık bir şeydir bu. Yavrum bak bunun esası böyle berrak olur, saf olur. Ama bunu yapanın içi saf değil. İçi karanlık, içi karışık. İşte o zaman da böyle oluyor.